Сіз маған неге екі қойдыңыз? Демек жұмысыңды солай бағаладым. Сізді әжеңді жақсы таныды екен деп жүрсем. Мен сенің әжеңді жақсы танимын. Бірақ та ол кісінің мұнда не қатысы бар? Мен саған келме деп неше рет айтамын. Мен сенімен сөйлескім келмей, түсінесің ба соны? Айжан, көп уақытымды алмаймын, мен тыңдашы, айтамын да кетемін. Сен мұнда не істеп жүрсің? Ештеңе, Дидар Сабырлы. Жай, кабинеттерді шатастырып алыппын. Бүгін ұстаз телехикаясының 12-ші бөлімі.